Baik, hari ini kita akan membersihkan ini bekas baret. Ini bersenggolan dengan kendaraan lain. Ya, ini bekas dempulan dan cat kendaraan lain menempel. Nah, ini kita sudah oleskan. Kita sudah oleskan ini ya, gunakan formula action pasta gigi. Nah, kita sudah oleskan dan kita tunggu sebentar. Dan ini ada sebagian belum nih, bagian ini belum kita oleskan langsung. Oke. Nanti kita lihat nih, kita akan bersihkan ini. Nah, kita akan oleskan yang bagian di sini dulu, karena tadi memang sengaja kita tinggalkan. Nanti kita langsung ke sini. Nih, kita ambil. Ya. Gunakan seperlunya aja. Tapi kalau bisa ditutupi gini. Nih. Nah, sudah. Ini kita akan coba yang ini dulu. Setelah itu kita akan ambil kain bersih, kita gosok dengan kain. Ini kita akan coba yang ini. Kita ambil kain bersih. Ini kita gosok yang ini. Lihat yang sebelumnya ya. Ini sebelumnya, kemudian kita akan gosok. Nah, mulai bersih. Akan membutuhkan bantuan sendal bekas ini. Ya, sendal bekas. Nah, kita masukin sendal bekasnya. Ya, kecil. Ini bagian sini masih ada sedikit titiknya. Gosok aja. Oke. Oke, bersih.
terus ya. Oke, ini sudah.
sudah seperti semula ya. Nah, bagian yang lain bisa kita bersihkan dengan pasta gigi. Kita akan gunakan pasta gigi ini untuk membersihkan yang lainnya. Coba kita lihat. Nah, salah satunya ini spionnya yang ada yang hitam-hitamnya, kita akan bersihkan. Dengan spion mobil yang lain. Kemudian kita ratakan nanti. Sekarang kita bersihkan aja semua. Kita tunggu sebentar.
bersihkan ini sekalian ya semuanya. Balik juga. Tidak putih. Itu hasilnya. Oke, bersih. Kalau kering, bersih. Nah, selain dari bekas lecet, baret, juga bisa membersihkan bagian yang kuning ya di dekat pintu. Sebabnya kita nggak tahu ini ada jadi kuning, jelas ini kotoran. Kita coba bersihkan nanti ya. Kita bersihkan dengan menggunakan produk dari ini ya, gigi, terserah apa mereknya. Nah, kita coba oleskan langsung saja supaya jelas ya, keluarkan. Nah, ini kemudian kita ratakan. Kain, dan ini sudah ada sendal. Nah, sendal itu sebagai supaya dia agak keras tekannya, tidak terlalu keras. Nah, ini atas sudah bersihkan atas ini. Nah, ini mungkin sini tadi yang agak kotor. Ya, yang belum. Oke, bersih. Oke, ini dia. Oke, berhasil ya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Oke, selain kita sudah bersihkan di sana ya, ini kita bersihkan juga nih bagian ini tempat kuning. Nah, kita tinggal memberikan ini tempat pegangan pintu itu biasanya akan kuning karena sering dipegang. Nah, itu kita kasih oleskan aja langsung.
hampir dengan yang ini. Sudah kita teskan, gosok saja.